Tuan, Mujena, Mujena malu, Tuan. Orang bolehkah aku punya. Ulangi lagi kata-kata itu, no? Boleh, Tuan. Mujena, semenjak pertama kali aku jumpa denganmu. Apa? Sabule. Ditinggal, ah. Saya yang menunggu-nunggu. Udah 15 tahun, kenapa ada Mujena? Kenapa dia jatuh cinta sama Mujena? Penting mau apa? Mujena, Ya, Tuan. Kalau memang Mujena seorang janda, begitu juga aku seorang duda. Sudikah kiranya kalau kita hidup bersama, Non? Kamu nggak usah bekerja lagi di tempat ini. Tuan. Mujena malu, orang nggak punya, Tuan. Mujena, Itu bukan aku, juragan. Takut Tuan nyesel. Mujena, saya sendiri. Ya. Mujena, makan pepaya campur ketumbar. Ya, kalau nggak percaya bubar. Mujena, Iya, Tuan. Naik kereta turun di Tegal. Ya, siapa yang mau? Kalau perlu jalan kaki. Kembang melati bercabang dua. Kalau cinta jangan ditinggal, sehidup semati kita bersama. Kanan. Oke. Waduh. Mujena, Iya. Petik limo jangan tengari, petik yang tua kena yang mateng. Iya, Tuan. Kalau memang Mujena mau sama aku kakak sendiri, pasti orang tua aku akan datang ke tempatmu, Nong. Mujena nerima dah, Tuan. Jadi Mujena Mau menerima. berjodoh sama Tuan. Mujena betul hidup sendiri. Iya. Mujena hidup sebatang kara. Iya. Tapi aku mempunyai anak, Nong. Nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa. Neng, Lola. Setelah sekian lama Bapak hidup sendiri, kamu juga tidak akan menggoda aku lagi ya? Bapak yang goda-goda. Ya wajar saja, yang namanya juga hujan dingin. Gimana, juragan? Nah, sekarang mau begini saja, Mang, Kecenteng. Ya. Sekarang kan Mujena sudah mau menjadi istri saya nih. Ya. Sekarang kita nggak usah lama-lama, mendingan kita ke rumah Amil Junet. Ya, kita Makanya sekarang, Tuan. Iya sekarang. Oh, iya. Besok kita pindah. Ini rumahnya juragan kaya yang punya toko emas di jembatan 5. Ya. Pokoknya itu tuh. Kita datang aja ke rumahnya. Nah, ini kan rumahnya. Ya, Juragan Mardani namanya. Abang minggir, saya ketok pintunya. Yuk. Waduh, mobilnya mah ada nih, baru pulang kali. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Halo. Ada bang, beneran orangnya. Orang mana yang bagus ini? Salah tembak, bang. Nembak yang lain kenapa keluar monyet? Iya, sisa-sisa kekencet tembok di Cianjur nih anak. Monggo sisa gempa. Selamat. Muka Anda saya bedah. Ayo, Bang. Iya, saya. Gua numpang tanya. Boleh, Pak? Benar, Juragan Mardani yang punya toko di jembatan 5. Betul. Berisik. Ini rumah majikan saya, Tuan Mardani. Tuan Mardani. Betul, Pak? Enggak salah. Enggak. Sebagai apa lu? Bujang. Bujang. Iya. Pantes jelek. Gua kalau cakep gak jadi bujang, bintang film. Ada orang. Ada, Pak. Tolong sampaikan. Bapak siapa? Mat Ceplek. Mat Ceplek. Nah, kalau ini sisa-sisa jembatan 2. Sablay nyasar. Siapa nih? Siapa nih? Nenek sihir. Nenek sihir. Mana? Nenek gayung. Waduh, pakai kacamata. Iya, oh, kumaha damang? Alhamdulillah. Oh. Sedain. Udah nggak ngerti. Jangan ngomong kayak gitu, jangan ngomong Belanda. Nggak ngerti. Oh, orang kayak sama ah. Ayo, kalau memang benar ini rumah Juragan Mardani, tolong sampaikan, kasih tahu. Siapa nih? Ada tamu? Hah? Saudara lo? Bukan. Bukan. Tanya aja sendiri. Mukanya mirip sama lo. Ya, kalau mukanya rata nggak sama. Ini siapa nih? Tukang cincau? Ah, bukan. Iya. Siapa namanya dia? Oh, ceplek. Ah, ceplek. Ayam geprek. Namanya bagus ayam geprek. Enak pakai saus. Ceplek. Oh, Enak pakai saus ayam iya. geprek. Dari mana ini? Oh. Gue tanya, Oh. sobat siapa namanya? Oh, namaku. Hmm. Namaku. Waduh, pacaran nih kita. Namaku paling empuk kalau ditarik berat. Kalau ditarik berat. Iya, namanya Gaper. Gaper! Ah, itu tahu. No tempe, no tempe. Saudara Gaper sebagai apa? Keamanan. Keamanan. Iya. Yang merasa tanggung jawab di Juragan Mardani. Iya. Jangan lihat gua. Sana, ngomongnya ke sana. Beraninya sama gua mulu lu. Kalau gua marah lu nyalahin sial. Maaf Pak Centeng, kalau saya terhadap Pak Centeng kasar pembicaraan saya. Oh. Saya ingin bertemu sama Juragan Mardani. Benar punya toko emas di Jembatan 5. Iya. Oh, ini yang bertiga dari mana? Saya datang bertiga. Bang, masuk Bang. Iya, ini ada tahu. Dia mainnya di kaki mulu orang jada. Ih, kaki gua untung kuda-kuda sama kebo-kebo kuat. Aduh, kecenteng. Sobat siapa namanya? Saya Ya, bule. apa yang boleh? Giginya. Rewel, ngajak ribut juga yang begini. Saya datang baik kemari, kenapa pelotot-pelotot kepada saya? Saya nggak melotot, kalau saya merem berarti saya cacingan. Bapak mau apa, Pak? Pengen ketemu Ah, sama siapa? sama majikan. Oh, ah, majikan saya ada. Anaknya juga ada. Centengnya juga ada. Mana anaknya? Ini, Siapa ini? ini anak majikan saya, Siapa namanya? Lola. Oh. Jangan marahin, ntar dulu. Dia mau kenalan, nggak apa-apa Pak Centeng. Ah, nggak apa-apa. Mau kenalan? Ya udah, silakan. Bose, Bang Bose. keluaran dari SMA kelas 3. Pakai sepet pingsan. Bohongan sih kenalan, biasa nenek-nenek yang dikenalin perempuan. Gua lemparin sih ke sana dong. Nyangkut di truk biar gua pulang ke kampung Melayu. Ih, torek. Bengkok kaca itu di pohon. Aduh. Ah, saya pengen ketemu sama Juragan Mardani. Oh, ada Pak. Ada? Iya. Tolong ketemu. Juragan. Tuan, ada tamu, Tuan. Oh, ada tamu? Iya. Ah, saudara. Selamat datang. Iya, selamat datang. Iya. Ah, ada kepentingan tah? Oh, saya mohon maaf datang ke rumah Juragan. Karena saya datang ke toko jam 5 sudah tutup. Betul. Terpaksa saya malam-malam saya datang ke rumah Juragan Mardani. Saya mau menjual emas. Oh, saudara punya emas? Ya. Nggak apa-apa, di rumah juga saya terima. Tuan, Ah, percaya orang bertiga punya emas? makanya kita lihat dulu Pak Centeng. Emas putih murni ada 50 gram. Ah, 50 gram Pak Centeng. Iya. Karena ini emas saya percayakan kepada Pak Centeng. Pak Centeng lebih ahli dari saya. Coba Lihat di dalam asli atau palsu. Sebule? Ya, lu jangan melok aja, coba lihat. Dilihat dulu. Saudara, itu emas 50 gram. Ya, Apa nggak ada lagi yang lebih berat lagi? saya karena mau berangkat ke Palembang bertiga kekurangan ongkos. Oh, Si Arjun, si Keple termasuk saya si bos. Bagaimana, Pak Kenteng? Kira bisa dibayar kontan. Juragan, kita jangan tertipu. Ini bukan mas putih, tapi ini baja putih. Oh. Saudara Buse, Coba dilihat. Benar ini baja. Baja, Boleh nggak gua ngeliat? lihat. Tadi ngomong. Saya mempunyai seorang petugas dan pegawai saya memang seorang yang mengerti di bidang emas. Kalau ini emas 50 gram, sanggup juragan bayar malam ini? Saudara Bose, berapapun emas yang Anda berikan kepada saya, jangankan 50 gram, 100 gram pun akan saya bayar. Oh, terima kasih. Nah, bagaimana, Pak Kenteng? Tuan, ini emas putih udah saya periksa. Ya, yang dibakarnya meleleh ini. Pak. Betul. Ternyata, Ya, ternyata bukan asli itu. Bukan, itu di pameran banyak. Saudara Bose, Ya, tolong terima kembali barang Anda, saya tidak bisa menerimanya. Kenapa? Dikarenakan itu palsu, saya menginginkan yang asli. Jangankan 50 gram, lebih dari itu pun akan saya bayar. Juragan Mardani, pedagang emas, orang kaya. Kalau saya sudah sampai ke tempat Juragan Mardani, saya butuh uang 50 juta. Ya saya harap sediakan uang. Kalau tidak disiapkan uang 50 juta, ini hari saya ubrak-abrik ke rumah Juragan. Oh. Pak Centeng, ini urusan Pak Centeng, bukan urusan saya lagi. Ternyata orang ini perampok rumah. Silakan. Sobat, Ya, yang bosnya namanya. Ya. Oh. Kenapa emas palsu dibawa kemari? Oh, saya perlu uang. Ah, ada yang Hai, mau minta-minta, mit, mit. Harus berdepak lagi. Ah, salah enak. Pak Centeng, Ya, jangan ikut campur 77 pal dari tempat Juragan Mardani. Saya akan bawa, saya akan gondol uang yang ada di Juragan Mardani. Oh, nggak bisa. Nggak bisa, bos. Gampang gambir tembakau Cina, gampang diambil jiwa majikan. Nih, gua yang punya. Ketawa lu, jangan dia. Si Bose anak yatim piatu berguru di bulan mulut tanggal 1. Di depan si Bose jangan terlalu banyak geruta-gerutu, saya patahin leher, saya pendam di pisang batu. Ya elah. Nah, dikira pala gua pisang batu. Bose, jangan lagi palang pintu, palang kereta gua gigitin. Kalau memang lu bertiga maunya begitu, sampai di mana gua ikutin. Beli keromong seringgit sama seperak. Jangan banyak omong teng, saya tabok ke capirit taperak berak. Bose, 7 kali 7 49. Kalau lu maju jaga, gua punya kepala. Ya orang buta lagi kedepak lagi nih. Ayo, sana minggir. Depak lu, udah buta lu, ngelibetin lu. Minggir nih. Minggir. Anaknya pantatnya munggul juga ini. Buta-buta kegandulan aja dari mana gitu. Kan jadah. yang diributin? Gua lagi ngeributin duit 50 juta. Pada. Bapak orang kaya. Iya, orang kaya, gua orang susah. Gua mau minta duit. Gimana ya orang kaya? Tuh di belakang. Ini bawa apa? Tuan, pada ribut, jangan pada ribut, Tuan. Enggak, dia bahaya. Minggir, Ki, minggir, Ki. Aku mau kemana? Ada apa, Tuan? Ini gua lagi pada ribut, Ki. Ntar lagi kena kepukul. Saya ikut ribut. Mata buta, jalan dituntun. Bapaknya ke sono. Saya ikut kuli, Tuan. Kuli apa? Saya minta-minta udah 3 kampung ada yang bagi, perak-perak acan. Udah makan, udah makan. Acan. Gua juga belum sama. Saya mau kuli ribut, Tuan. Udah minggir, minggir, minggir. Gua tembak. Masa orang kayak gini mau kuli ribut? Kalau memang Ada apain, Tuan? Kalau memang Aki mau kuli ribut, apabila Aki bisa mengalahkan 3 orang ini, Aki akan saya berikan uang sebesar 10 juta. 10 juta. Yang penting bisa mengusir orang ini bertiga. Rokia, Iya baru nih mari bang. ya, pantatnya gede. Pendek bang. Le, Ya, biar gua yang lain aja tuh gua lemparin ke sono, Be. Bisa. Baba untung kapas, baba kambang. Tapi kalau untung batu, baba tenggelam. Lu baca bakar menyan aja segede kepeleng. Belah mana orangnya, Tuan? Bagaimana mau kulir menjada? Orang belum mukul dia udah ngamuk anaknya. Belah mana dia? Oh, Nih, belah mana ini? Ini yang Yang pakai baju hitam. Pakai baju hitam nih. Jadi saya kalau saya menang, saya dikasih 10 juta, Tuan. Ayo. Gua lemparin aja. Belum ribut udah kedodoran. Waduh. Ribet amat gua ngedapetin 50 juta Kenapa ini. nyangkolnya enggak kan? Oh, tadi. Iya. Nih di sini. Pakai baju hitam nih orangnya. Oh, ntar dulu ini akhir-akhir mendadak. Oh, no musuh saya mah bukan. Ntar musuh nggak mati saya duluan mati. Saya kuli. Ah, tuh iya ono orangnya no. Pukul aja. Ah, tuh ini mah orang bukan. Kencengin ya kolor, kencengin. Ribet gua nih gara-gara dia nih. Ayo. Waduh, menang banyak, Pak. Waduh, menang banyak. Enggak kejambak itu. Apa itu lembek? Iya, menang banyak dia. Besok saya jadi yang buta dah. Apa itu lembek, Tuan? Menang banyak dia. Itu roti bapak. Oh, iya. Ayo maju lagi. Belah mana tadi itu orang? Aduh, percuma kalau begini. Hitamnya sama, hitam.